Sakın ola bir daha yanıma yaklaşmayasın. Yoksa seni pişman ederim. Ne ekersen onu biçersin Hamza Alp. Ya Rabbim, çok kötülük ettim. Çok yiğidin kanına girdim. Kibrim hakikati görmeme mani oldu. Beni bağışla. Bana son bir kez daha bu obaya hizmet etme imkanı nasip eyle. Selcan, gel Halime. Hoş geldin. Hoş bulduk Selcan. Sungur Tekin nasıldır? Artuk Bey hala başında Selcan. Ellerini kollarını sallayarak babamın otağını kirletirler. Gözümüzün içine baka baka bitmek tükenmek bilmeyen ihtiraslarıyla bizi zehirlerler. Selcan. Halime, benim teselliye değil, obamız için cenk edecek bir kardeşe ihtiyacım vardır. Ne demek bu? O yaşlı kadın. Kim öldürdü onu Halime? Neden öldürdü? Aytolu'nun da Korkut Bey'in de bizden gizlediği bir hallar vardır, bilirim. Ne gizliyor olabilirler Selcan? Aytolun otağa gelip kurulduğuna göre ben derim ki Korkut Bey'in ilk eşini Aytolun öldürmüştür. Selcan, nasıl ispatlayacağız bunu? Evvela kolyeyi bulmamız icap eder. Sonrasında evelallah yavaş yavaş onu da ispatlarız. Şimdi de bana Halime, bu yolda benimle var mısın? Varım Selcan. Canım kardeşim. Canım kardeşim. Sungur Tekin'in Sultan Alaaddin'le mutlaka bir bağlantısı olmalı. Halime ile Deli Demir'in obadan gidişleriyle de. Neyin peşindeler baba? Bir ortaya çıkacak elbet. Selcan Kalta haklıydı. Bela birken iki oldu. Sungur Tekin'in gelişi bizim için hiç hayırlı olmayacak ağabey. Saadettin Köpek'ten beklediğim haber gelmeden harekete geçemeyiz. Uç beyliğimin önünde hiçbir engel kalmayınca Süleyman Şah'ın oğullarının benim için